Hola mi gente de YouTube, hoy estamos súper emocionados. Hoy vamos con Slime y vamos con mi hermana está grabando. Hola. Todo. Ya, vamos a comenzar. Damos un carrito rosado. No sé, pero han dicho eso. Ya, acá está. Vamos. Acá adentro no sé qué hay, pero hay un Vamos a hacer misterio. slime transparente. Ay, no puedo. Ay, Vamos a utilizar... ay, no sé qué es esto, pero Vamos a utilizar un recipiente la colonia así como un pegamento. solo perseguir por las noches. Ariel. Y yo tengo acá, a ver, mi sal de sal. Acá también pegamento. No es el pegamento, miren, Ah. acá este bolsito para medir el Ariel. Ahora, Mira, cállate. este es mi slime, este es otro slime. Ay, Ya, vamos a te tiro hacer, pedo. vamos a hacer slime transparente. Vas a hacerlo acá encima. Chicos, no tenían que utilizar Ariel, eso no, tenían que agarrar un poco de agua y ahí me olvidé decirle a mi hermana que diga esa parte porque, o también lo podía decir yo, ¿verdad? No tienen que utilizar así para que les salga transparente porque el Ariel es muy azul. Está echando. No, ya se está gastando el pegamento, mamá no me va a comprar más Sí te va a comprar. cuando tenga plata. Ahora tienes. Porque nosotros no somos pobres ni ricos, somos normales. Ya, Como hemos chicos, nacido, como hemos miren, crecido. soy pobre. Como hemos crecido, como hemos nacido y como ahora estamos. Y cuando vamos a crecer Ajá. más. En el medidor, ajá. Poco a poco va a derramar. Está midiendo ahí. Oh, no. ¡Ay, te dije que iba a derramar! ¡Échala aquí! ¡Todo el tiempo! Dale. Ah, ¿y con qué vamos a remover? Está aquí adentro. Permiso, abran la maleta. ¡Echa más, La Ariel! maleta más. Esto, pero somos pobres. No, mentira. Somos normales, ajá, sí. Somos como los... ¡Oh, mira, Como se hizo que ahí rápido! se va formando. Chicos, se va formando rápido. Yo decidí hacerle transparente. Mira, chicos, mira esto. Soy la baba del gusano. De verdad, mi, ¿eso está haciendo rápido? Me parece que cuando es ratita como diciendo... así. No, eso ya no. ¿Para qué? Miren, chicos, voy a hacer esto. ¡Saca la mano! Espérate, ¿Yo? saca la mano. Mira su boca de mi hermana. Qué asco. Ya, chicos, ya se está haciendo... No, ¿cómo tendrá esto? ¿Qué tendrá el Ariel contra él? La goma. Ajá, que se hace medio. En otro video vamos a hacer con mi hermana. Un slime con pasta dental. Es la compasta del top. Que vamos a necesitar. Lo van a probar. Muchos lo van a probar. Ya, acá está. Vamos a seguir removiendo, chicos. Ok. Chicos, pues acá está el... ¿Yo ya entro? Ajá. Mira, chicos, así queda nuestro slime. Pero se tiene que hacer un poquito más. Estamos acá fuera del billar, no sé si ustedes conocen en esta parte. Acá se vende chicha. Estamos en el billar. Y ahí está acá. Ay, ¿qué te has hecho en la mano? No. Vamos a ver, acá está el slide que tengo que... Acá debe hacer un videito. A su lado, como ven aquí en mis dedos, ahí va a dejar el slime, un video. Bueno, chicos. Ya, chicos, le vamos a pedir bye.